Songon biang on ma ni. Ndang tung ison habitat ni on. Alai ro ma naeng on merasahan songon na kompak tu jolma i. Ala na gabe on nama sasara ganti ni babi haluan. Ai so na iboto ni sipatna. Songon biang i. Hea do biang tangis-tangis jam 4 sore. Asa laho ma tu dongan na biang. Lari biang on sude. Daong na mandongani. Mulak memang. Tor ro ma ni biang on. Eh, hatop ma ho amang mulak ho. Biasana mulak jam 12 borngin ho mardongan holi-holi. Nah. Eh, butio ma. Setiap margabung au tu donganku biang, lari sude. Ala ni aha ro nai, ala ni bulung ho do haroa i. Memang i bulung ni mana tobal. Oh ma, ai ise do bapakku i. Nah. Tor mengkel do ho sude ni. Ro ma naon. Na oto do songon ho, besok ho tu bapakmu. Pede ma boto songon dibohi ni bapakmu. Ai aha pe buat sapudi do i. Parsirang nami pe na hona lobong do i. Dialani ma kebetulan anak bodari ndang boi au ate amang bupati. Alana adong dope ulaonku di Medan. Jadi ala songon na hupaleleng ma jo au so sadari on. Unang sangkek sotokin. Harus songon on. Saperiode do anggo songon on. Porlean na mere piga biji baru hutangiangkon Tuhan marhitehon hepeng on anggiat ma imana boi dua periode. Laho parosehon Toba Samosir on. Songon on do, ba lurah pe ndang sanggup on. Alana pe songon i arga do hepeng tong do aha on ba. Penyeberangan anu lumayan do on. Alai masuk ma jo Pak Bupati, jam piga do penyeberangan terakhir sian Tomok? 24. Satonga dalan didabuhon au. Ulang-ulang i nama torus. Alai pos do rohangku. Ibu sebagai penguasa dan bapak sebagai penguasa dan ibu sebagai wakil rakyat. Nga lengkap be tong halak na dua. Halak on ma goarna bagaikan pinang dibelah dua. Jala halak on do na marsaripe, anggo hita ripe mamereng do. Ba i do da. Halak i ma siholan mamereng-mereng do hita. Songon dia sepak terjangna halak i ma i. Tapi bereng hamu na hadir on sude ni, angka inanta on sanggul lape bagak. Alai molo marende be daong manyumbang annon. Jadi amang bupati dohot sude angka kruna, amang antusi ra hamu. Sogot sore tongga terbang tu Jakarta. Adong i na naeng partus. Na buka sada nian. Holan on sangsi au jenis kelamin songon dia do na lahir on. Songon na borat. Jadi au sering do mangurupi na songon i. Aku boto na songon dia i. Heran do au. Na baru on tingki marende iba mulai terakhir gabe marlawak. Gabe songon on do au hape. Hape au ni asli do au bawa. Ingkon songon on ma hape mansari au. Anggo dirombakon on Tuhan ningku. I ro tu Ilham, aha ma didokkon. Unang pola komentari, nah. Alani do bertahan. Jadi sadari on au ndang marrok nang dia, alana ulaon, au hupilapila do, molo angka ulaon angka na masintuhu, ndang pola hupake rok i. Alai molo hiburan rakyat, contohna, anggo i bermain ma hita. Tor ningku do buti. Jadi pamoto pe molo mamoto, tor pasingot do. Unang pola ni hita ni foto, i toru foto. Al sarupa do di panggorak ni. Pola sanot tu ginjang do pendek, anggo sanot tu toru ganjang do. Sai huingot ma au hea samobil au dohot sada ina marpesepese. Isi pe huboto dakdanak, iboto mandok maliare. Kursina nomor 30, tarsongon na botangkon do. Alani do na taon beruaha di taon, beru gurning. Iboto hamu gurning, gugur rambut di kening. Pamekkel hamu. Ai harus songon i au pajumpang dohot dongan. Alai imana kenek, sering tu terminal tu dia. Ai marga aha do puang ningku. Sidabukke. Ah, Sidabukke. Ba Sidabu Tarkenet ninna imana. Di marragam do kan, sambil mardalan ma motor on. Ngang. Inanta on, omak ni pese-pese on, modom. Tangis ma gelleng on. Ngoak, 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 sai ninna. Au pas huti akua. Na mauas do pasti pese-pese on rohangku kan. Hulean ma akua na so pamoto ni omakna. Inum dakdanak on ma. Rok, rok, rok. Nunga mauas sian. Satonga akua on habis. Baru modom imana muse. Au pe modom ma. Asa tugashu na rakku tekan. Tangis ma muse dakdanak on. Anggo i nga dungo be omakna on. Ro omakna on. Ah, na mauas do rohana on. Gellengkon on. I tor ro ma, tor dibuka berangkas. Nga tusi hamu i kan? Manang sadia isi ni berangkas on. Pola dibuka berangkas on, dipahure. Diarahon ma tu dakdanak on. Ndang i tor minum dakdanak on. Diboto dakdanak on do na mamboto na denggan. Dibollang au. Nangkaningan tulang on do mangalehon tu akua, ninna rohana kan. Ama i dok tu au. Minum tulang, ninna tu au. Toe ma, toe ma, toe ma, ningku. Au pe nga mauas tong. Jadi hita nga magodang, nga matua hita, ndang taboto mandok mauliate tu dongan na mangahe amang na olo iba. Sangat janggal, sedangkan ndang, nangkaning iboto. Jadi adong do muse songon on. Ndang pola, sude jabatan do adong pangalaho. Ndang na mangarahai pandita, daong. Nangkin pe hupanaek do derajat ni pandita, taringot na martamiang nangkin bollang. Alai molo adong hahurangan ni jolma, adong do kelebihanna. Adong do muse songon on, hea ma tingki marari Minggu. Na molo na badia. Sanon ma na ro, sanon ma na mulak. Maksud ni pandita on, asa godang do lobi anggur on di mangan. Godang ma tong lobi anggur on. Sebelum marjamita, nga nidok pandita on. Tok, tok, tok. Baru lam marjamita ma, iboan imana ma i mangkuk-mangkuk. Kan baju toga i songon na balga do i, molo iboan mangkuk on tu altar i, ndang tanda i. Ai iboan ma mangkuk on dohot anggur on. I lanci-lancina i. Tingki jamita i ma bangso Israel na di parhatoban di tano Mesir. Na disuru ni Tuhan i si Musa laho paluahon bangso Israel i sian tano parhatobanan i. I ma bangso Israel na di parhatoban di tano Mesir. Laho paluahon bangso Israel i sian tano parhatobananna i. Alai tingki na kaluar nasida sian tano parhatobanan i, ingkon na marnini pari Laut Merah. Ro ma Tuhan i. O Musa, baen ma tungkotmi tu topi ni laut i, ninna. Holan ibaen si Musa on tungkotna i tu topi ni laut i. Pintor maiang ma laut i. Lewat ma nasida, ninna, alai sambil diboan imana mangkuk na marisi anggur nangkin. Lewat ma nasida, ninna. Masuk anggur on. Alai dung taribar nasida tu bariba, ro do ulubalang i mangalelei bangso Israel i, ala naung lari nasida sian tano parhatobanan i. Alai ibereng ulubalang on do koring laut i, dohot ma nasida mangalelei. Tingki di tonga-tonga ulubalang i, ro ma si Musa tu topi ni laut i, mardomu ma laut i, laos dibaor ma nasida, ninna. Rok, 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 rok. Nga marmerah ma bohi ni pandita on. Mangkatai ma. Au pe ndang olo i parhatoban. Hamu pe. Ise pe. So dung olo hamu i parhatoban. Aduh, tolong aku hamu. Ndang olo i parhatoban. Pas lalu tek bobu ni tu dia bu amat pandita on. Buti dak tapi haroa, so ma buti. I torus i tua. Amang, ai tu parminggu na so sae dope ninna, ami do pandita on. Terus terang ma pandita. Tutup ma amang, dak tapi au. Alana, sasintong ro do, adong do jolma memaksakan kehendak, dak tapi man sai paksa. Songon biang on ma ni. Ndang tung ison habitatni on. Alai ro ma naeng on merasa songon na kompak tu jolma i. Alana gabe on nama sasara ganti ni babi haduan. Ai songon na iboto ni sipatna. Songon biang i. Hea do biang tangis-tangis jam 4 sore. Asal laho ma tu dongan na biang, lari biang on sude. Ndang na mandongani. Mulak ma imana. Tor ro ma ni biang on. Eh, hatop ma ho amang mulak ho. Biasana mulak jam 12 borngin ho mardongan holi-holi, ninna. Ai buti ho ma. Setiap margabung au tu donganku biang, lari sude. Alani aha ro nai, alani bulungkon do haroa i. Memang i bulu ni imana tobal. Ho ma, ai ise do bapakku, ninna. Tor mengkel do ho sude, ninna. Ro ma naon. Na oto do songon ho, besok ho tu bapakmu. Pede ma boto di bohi ni bapakmu. Ai ahu pe buat sapudi do ini. Parsirang nami pe na hona lobong do ini. Ini nyata loh, unang itu negatif kita. Memang itulah anehnya biang. Alai hati-hati. Molo pala boi hea biang mangkatai, ndang adong marlapatan hita jolma. Songon on. Molo hita jolma mananda jolma, jolo tabereng do budi. Oh, biang nang pe so ibereng, holan ianggo. Oh, Pak Rapidin, ninna. Jadi molo boi hea ma mamereng, unjago halak i, ndang marlapatan be hita. Jadi malo do Tuhan i mambahen sude. Ibaen kelebihan nian, ibaen kekurangan nian.